ሰላም ክቡራት ተኸታተልቲ ቻነል ሰላም ገዛና፣ እንቋዕ ደሓን መጻኹም ናብ ቻነል እዚ። ንሎሚ ድማ ከም ናይ ዝሓለፈ መደብ ንኻልኣይ ግዜ ንመበል ካልኣይ ክፋል ሒዘልኩም መጺአ ኣለኹ። እዚ ድማ ፈተና እዩ። ፈተና ንዓኹም ኣብዚ ሕቶ እዚ ሓቲተ፣ ምረጽ ድማ ኣብ ታሕቲ ኣለኩም። ካብኡ ክሳብ ትመርጹ 3 ሰከንድ ዕድል ክህበኩም እየ። ካብኡ ድማ ብሓባር ነቲ መልሲ፣ ኣየናይ መልሲ ክንህብ ከም ዘለና ክንገልጽ ኢና። ካብ መጀመርታ ክሳብ መወዳእታ ንክትከታተሉ ብኽብሪ ዕድመኩም። እሺ፣ ፈተናና ጀሚርና ኣለና። Je bent in de supermarkt en je kunt de melk niet vinden. Wat vraag je aan een medewerker? Je bent in de supermarkt en je kunt de melk niet vinden. Wat vraag je aan een medewerker? A. Hoe laat is het? Hoe laat is het? B. Pardon, waar kan ik de melk vinden? Pardon, waar kan ik de melk vinden? C. Is deze winkel morgen open? C. Is deze winkel morgen open? መልሲ ናይዚኣ ክንርኢ ከለና B እዩ። B። Pardon, waar kan ik de melk vinden? Pardon, waar kan ik de melk vinden? ሕጂ ብትግርኛ ኩሉ ክንሪኦ ኢና። Je bent in de supermarkt en je kunt de melk niet vinden. Wat vraag je aan een medewerker? እዚ ብትግርኛ ክነስተርጉሞ ከለና፣ ንስኻ ኣብ ሓደ ሱፐርማርኬት ኣለኻ፣ ነቲ ጸባ ክትረኽቦ ኣይከኣልካን። ነቲ ሰራሕተኛ እንታይ ኢልካ ትሓቶ? ኣብ A ክንሪኦ ከለና፣ hoe laat is het፣ ሰዓት ክንደይ ኣሎ? ኣብ B ድማ፣ pardon, waar kan ik de melk vinden? ይቕሬታ፣ እቲ ጸባ ኣበይ ክረኽቦ ይኽእል ማለት እዩ። B ማለት ድማ፣ pardon, waar kan ik de melk vinden? C ድማ፣ is deze winkel morgen open? ጽባሕ እዚ ድኳን ክኽፈት ድዩ ኢሉና ዘሎ። ስለዚ B ይኸውን መልሱ። ኦኬ፣ ናብዚኣ ንስገር። እዚ ድማ እንታይ ኢሉና ኣሎ? Je komt te laat op je werk. Je komt te laat op je werk. Wat zeg je tegen je baas? Wat zeg je tegen je baas? Je komt te laat op je werk. Wat zeg je tegen je baas? A. Het is niet mijn schuld. Het is niet mijn schuld. B. Goedemorgen, sorry dat ik te laat ben. Goedemorgen, sorry dat ik te laat ben. C. Ik wil koffie. Ik wil koffie. ናይዚኣ መልሲ እውን B እዩ። B። Goedemorgen, sorry dat ik te laat ben. ሕጂ ብትግርኛ ኩሉ ንርኣዮ። Je komt te laat op je werk. Wat zeg je tegen je baas? ኣብ ትግርኛ ትኽክል ክንሪኦ ከለና፣ ንስኻ ኣብ ስራሕኻ ደንጒኻ መጺኻ፣ ነቲ ሓላፊኻ እንታይ ትብሎ? ነቲ ሓላፊኻስ እንታይ ትብሎ? A ክንሪኦ ከለና፣ het is niet mijn schuld፣ ናተይ ጌጋ ኣይኮነን። B ድማ፣ goedemorgen, sorry dat ik te laat ben. ይቕሬታ፣ ኣነ ደንጉየ መጺአ፣ ስለቲ ዝደንጎኹስ ይቕረ ይሓታ ኣሎ ማለት እዩ። C ከኣ፣ ik wil koffie፣ ቡን ደልየ ይብል ኣሎ፣ C ከኣ ማለት እዩ። ስለዚ እቲ ግቡእ መልሲ B ይኸውን። እሺ ክቡራት ተኸታተልቲ፣ ሕጂ ድማ ናብ ሰጊርና ኣለና። እዚኣ ድማ ክንሪኣ ኢና። እዚኣ ድማ እንታይ ይብለና ዘሎ? De ober in een restaurant vraagt: heeft het gesmaakt? Wat is een goed antwoord als je het eten lekker vond? De ober in een restaurant vraagt: heeft het gesmaakt? Wat is een goed antwoord als je het eten lekker vond? De ober in een restaurant vraagt: heeft het gesmaakt? Wat is een goed antwoord als je het eten lekker vond? ምረጽ ንርአ። A. Ja, het was heerlijk. Dank u. Ja, het was heerlijk. Dank u. B. Nee, ik heb geen honger meer. Nee, ik heb geen honger meer. C. Mag ik de rekening? Mag ik de rekening? እሺ እምበኣር ሕጂ መልሱን እቲ ትርጉምን ክንሪኦ ኢና። እቲ መልሱ A እዩ። A። ሕጂ ብትግርኛ ንርኣዮ። De ober in een restaurant vraagt: Heeft het gesmaakt? Wat is een goed antwoord als je het eten lekker vond? De ober in een restaurant vraagt። እዚ ክንብል ከለና ሓደ ዌተር፣ ዌተር ኣብቲ ሬስቶራንት ዝሰርሕ፣ ነቲ ንሱ እቲ ዝሓተካ heeft het gesmaakt፣ heeft het gesmaakt ክብለና ከሎ ፈቲኻዮ ዶ፣ ነቲ ኣስተማቒርካዮ ዶ እዩ ዝብለና ዘሎ። Wat is een goed antwoord als je het eten lekker vond? እዚ ድማ እንታይ ይብለና ኣሎ? ኣየናይ ጽቡቕ መልሲ ነቲ መግቢ ጽቡቕ እንተረኺብካዮ ወይ ድማ እንተፈቲኻዮ እዩ። ሓደ ዌተር ኣብ ሬስቶራንት ዝሓተካ ኣስተማቒርካዮ ዶ ኢሉ እንተሓቲቱካ፣ ነቲ መግቢ ጽቡቕ ወይ ድማ ምቁር እንተረኺብካዮ እንታይ ትብሎ ይብለና ኣሎ ማለት እዩ። A። A ድማ ja, het was heerlijk, dank u። እዚ ማለት እንታይ ይብለና፣ እንታይ ማለት እዩ? እወ ጥዑም ነይሩ ወይ ድማ ምቁር ነይሩ፣ የቐንየለይ ይብሎ ኣሎ ማለት እዩ። ኣብ B ድማ ክንሪኦ ከለና nee, ik heb geen honger meer ይብለና ኣሎ። ኣብዚ ድማ ከም ዘይጠመየ ይሕብሮ ኣሎ ማለት እዩ። እቲ ሕቶ ሕጂ ናብዚ ዘራኽብ የብሉን ማለት እዩ። C ድማ mag ik de rekening፣ እቲ ሕሳብ ክህልወኒ ይከኣል ዶ ይብሎ ኣሎ። እቲ ሕሳብ ከምኡ ክብል ዝግባእ እቲ ኦበር ማለት እዩ፣ ዌተር። Mag ik de rekening ንሱ እዩ ከምኡ ክብለካ ዝኽእል እምበር ንስኻ ከምኡ ክትብሎ ኣይትኽእልን ማለት እዩ። ሕጂ ቀጺልና ናብ ካልእ ክንከይድ ኢና። ቀጺልና ንሪኦ ድማ እዚ እዩ። እዚ ድማ እንታይ ይብለና ኣሎ? In een winkel wil je met je bankpas betalen. Wat zeg je? In een winkel wil je met je bankpas betalen. Wat zeg je? A. Ik wil contant betalen. Ik wil contant betalen. B. Kan ik pinnen? Kan ik pinnen? C. Ik heb geen geld. Ik heb geen geld. In een winkel wil je met je bankpas betalen. Wat zeg je? Ik wil contant betalen. Kan ik pinnen? Ik heb geen geld. እቲ ቅኑዕ መልሲ B እዩ። B፣ kan ik pinnen? Kan ik pinnen? ሕጂ ብትግርኛ ንርኣዮ። In een winkel wil je met je bankpas betalen. In een winkel wil je met je bankpas betalen. ኣብ ሓደ ድኳን ምስ ባንክ ካርድኻ ክትከፍል ትደሊ ወይ ድማ ትደሊ ዲኻ? Wat zeg je? እንታይ ትብል? ከምኡ ክትገብርስ ትደሊ ዲኻ? እንታይ ከ ትብል? A. Ik wil contant betalen. A. Ik wil contant betalen. ብጥረ ገንዘብ ክኸፍል ደልየ። ብጥረ ገንዘብ ክኸፍል ደልየ። B ድማ kan ik pinnen? Kan ik pinnen? ብደቢት ካርድ ናይ ባንክ ካርድ ገረስ ክኸፍል ይከኣለኒ ዶ ይብል ኣሎ። ይኽእል ዶ ይብል ዝሓትት ዘሎ። Kan ik pinnen? እቲ መልሲ እዚ እዩ ማለት እዩ። C ድማ ik heb geen geld. Ik heb geen geld. ገንዘብ የብለይን። ገንዘብ የብለይን። ንኺድ ቀጺልና ድማ እዚ ክንርኢ ኢና። እዚ ድማ እንታይ ይብለና ኣሎ? Het is de verjaardag van je Nederlandse vriend. Wat zeg je tegen hem of tegen haar? Het is de verjaardag van je Nederlandse vriend. Wat zeg je tegen hem of tegen haar? A. Eet smakelijk. Eet smakelijk. B. Gefeliciteerd met je verjaardag. Gefeliciteerd met je verjaardag. C. Dank je. Dank je. እቲ ቅኑዕ መልሲ B እዩ። Gefeliciteerd met je verjaardag. ሕጂ ትርጉሙ ብትግርኛ ክንሪኦ ኢና። Het is de verjaardag van je Nederlandse vriend. Wat zeg je tegen hem of tegen haar? እዚ ማለት ኣብ ትግርኛ እንታይ ማለት እዩ? ናይ ሓደ ሆላንዳዊ ዓርክኻ ዕለተ ልደቱ እዩ፣ ወይ ድማ ናይ ሓደ ሆላንዳዊ መሓዛኺ ዕለተ ልደታ እዩ። እንታይ ትብሎ ወይ ድማ እንታይ ትብልዮ? ከምኡ ኢለና ዘሎ ናይ ሓደ ዓርክኻ፣ ናይ ሓደ ሆላንዳዊ ዓርክኻ ዕለተ ልደቱ እዩ። እንታይ ትብሎ? A እንተርኢና eet smakelijk. Eet smakelijk. Eet smakelijk ማለት ነቲ መግቢ ዝበልዖ ዘሎ ኣስተማቕሮ፣ ከምዚ እንጆይ ግበሮ ከምኡ ዓይነት ማለት እዩ። B ድማ gefeliciteerd met je verjaardag ማለት እንቋዕ ተወለድካ፣ እንቋዕ ተወለድካ ይብሎ ኣሎ። Gefeliciteerd met je verjaardag። C ድማ dank je የቐንየለይ፣ የቐንየለይ። እቲ ግቡእ መልሲ ሕጂ እንቋዕ ተወለድካ B ማለት እዩ። Gefeliciteerd met je verjaardag። ሕጂ እዚ ወዲእና ናብዚ ንሰግር ኣለና። እዚ ድማ እንታይ ይብለና ኣሎ? Je bent klaar met je werken en gaat naar huis. Wat zeg je tegen je collega's? Je bent klaar met werken en gaat naar huis. Wat zeg je tegen je collega's? ምረጽ ንርአ። A, goedemorgen. Goedemorgen. B, tot morgen, fijne avond. Tot morgen, fijne avond. C ድማ hallo, hoe gaat het? Hoe gaat het? መልሲ ናይዚኣ ድማ B፣ B, tot morgen, fijne avond። ሕጂ ናይዚ ትርጉሙ ብትግርኛ ክንርኢ ኢና። እንታይ ይብለና ዘሎ ብትግርኛ? Je bent klaar met werken en gaat naar huis. Wat zeg je tegen je collega's? እዚ ማለት እንታይ ማለት ትግርኛ? ስራሕኻ ወዲእኻ ናብ ገዛ፣ ስራሕ ወዲእኻ ናብ ገዛ ትኸይድ ኣለኻ። ንመሳርሕትኻ እንታይ ትብሎም ኢሉና ዘሎ? ስራሕ ወዲእኻ ናብ ገዛኻ ትኸይድ ኣለኻ። ንመሳርሕትኻ እንታይ ትብሎም? ስራሕ ወዲእኻ ናብ ገዛኻ እንተኸድካ ንመሳርሕትኻ እንታይ ትብሎም? A, goedemorgen ኢላና ኣሎ። Goedemorgen። A, goedemorgen ማለት ከመይ ሓዲርካ ማለት እዩ። Tot morgen ከዓ፣ tot morgen, fijne avond ማለት ድማ ክሳብ ጽባሕ ሰሰናዩ፣ ሰናይ ምሸት ይብሎም ዘሎ፣ ልዋም ምሸት ይብሎም ኣሎ። Tot morgen, fijne avond። ክሳብ ጽባሕ ሰሰናዩ ልዋም ምሸት ይብሎም ኣሎ። C ድማ hallo, hoe gaat het? ከመይ ኣለኹም ይብል ኣሎ። ሰላም ከመይ ኣለኹም ይብል ኣሎ C ማለት እዩ። እቲ ቁኑዕ መልሲ ሕጂ B, tot morgen, fijne avond። ስራሕኻ ወዲእኻ ናብ ገዛኻ እንተኸድካ ሰሰናዩ ልዋም ለይቲ ኢልካዮም ኢኻ ትኸይድ ማለት እዩ። ቀጺልና ድማ ናብ ሰጊርና ኣለና። እዚ ድማ እንታይ ይብለና ኣሎ? Je vriend zegt: Het is mooi weer vandaag. Je bent het met hem eens. Wat zeg je? Je vriend zegt: Het is mooi weer vandaag. Je bent het met hem eens. Wat zeg je? ምረጽ ንርአ። A, nee, dat is niet waar. Dat is niet waar. Nee, dat is niet waar. B, misschien morgen. Misschien morgen. C, ja, echt mooi weer. Echt mooi weer. እቲ መልሲ C እዩ። Ja, echt mooi weer. Ja, echt mooi weer. ሕጂ ትርጉሙ ናብ ትግርኛ ክንሪኦ ኢና። እንታይ ይብለና ኣሎ መሲልኩም? Je vriend zegt, je vriend zegt: Het is mooi weer vandaag. Je bent het met hem eens. Wat zeg je? እዚ ማለት ኣብ ትግርኛ እንታይ ማለት እዩ? ሓደ ዓርክኻ ሎሚ ኩነታት ኣየር ጽቡቕ ኣሎ ኢሉ፣ ንስኻ ድማ ምስኡ ተሰማማዕኻ። እንታይ ትብል? ሓደ ዓርክኻ ሎሚ ኩነታት ኣየር ጽቡቕ ኣሎ ኢሉ፣ ንስኻ ድማ ምስኡ ትሰማማዕ ኢኻ። እንታይ ትብል? Je vriend zegt: Het is mooi weer vandaag. Je bent het met hem eens. Wat zeg je? ሓደ ዓርክኻ ሎሚ ኩነታት ኣየር ጽቡቕ ኣሎ ይብል፣ ንስኻ ድማ ምስኡ ተሰማማዕኻ። እንታይ ትብል? ምረጽ ንርአ። A እንታይ ይብለና ኣሎ? Nee, dat is niet waar. Nee, dat is niet waar. እዚ ብትግርኛ እንታይ ማለት እዩ? ኣይፋሉን፣ ሓቂ ኣይኮነን። እዚ ሓቂ ኣይኮነን ይብል ኣሎ ማለት እዩ። Nee, dat is niet waar. ኣይፋሉን፣ እዚ ሓቂ ኣይኮነን። B ድማ misschien morgen። ምናልባት ጽባሕ፣ ምናልባት ጽባሕ ይብል ኣሎ። C ድማ ja, echt mooi weer. Echt mooi weer. እወ፣ ናይ ብሓቂ ደስ ዝብል ኩነታት ኣየር። እወ፣ ናይ ብሓቂ ደስ ዝብል ኩነታት ኣየር። Ja, echt mooi weer. Ja, echt mooi weer ኢልዎ ማለት እዩ። እቲ መልሲ፣ እቲ ቁኑዕ መልሲ ምስኡ ተሰማማዕ እንተኾንካ C እያ እታ መልሳ ማለት እዩ። ቀጺልና ንሪኦ ድማ እዚ ክኸውን፣ እዚ ድማ እንታይ ይብለና ኣሎ? Je vriend heeft morgen een belangrijk examen. Wat wens je hem? Je vriend heeft morgen een belangrijk examen. Wat wens je hem? A. Goede reis. Goede reis. B. Eet smakelijk. Eet smakelijk. C. Veel succes morgen. እሺ፣ መልሱ እንታይ ምዃኑ ርኢና ኣለና። መልሱ C፣ veel succes morgen እዩ። ሕጂ ትርጉሙ ንርአ። Je vriend heeft morgen een belangrijk examen. Wat wens je hem? ንዓርክኻ ጽባሕ ሓደ ኣገዳሲ ፈተና ኣለዎ። እንታይ ትምነየሉ እዩ ዝብለና ዘሎ። Je vriend heeft morgen een belangrijk examen. ንዓርክኻ ጽባሕ ኣገዳሲ ፈተና ኣለዎ። Wat wens je hem? እንታይ ትምነየሉ? A ድማ እንታይ ይብለና ኣሎ? Goede reis. Goede reis. ሰናይ ጉዕዞ ይግበረልካ። B ድማ eet smakelijk. ብሩኽ መኣዲ ወይ ድማ መኣድኻ ተስተማቕረሉ ዓይነት ትምኒት ይገልጸሉ ኣሎ። C ድማ veel succes morgen. ጽቡቕ ሰናይ ዕድል ጽባሕ ይብሎ ኣሎ ማለት እዩ። እምበኣር ክቡራት ተኸታተልቲ ቻነል ሰላም ገዛና፣ ንሎሚ ትሕዝቶና ኣብዚ ወዲእና ኣለና። ነዚ ትሕዝቶ እዚ እንተፈቲኹሞ ላይክን ሳብስክራይብን ገርኩም ኣብ ታሕቲ ርእይቶኹምን ካልእ ዓይነት ትሕዝቶ እንተልይኩምን ኣብ ታሕቲ ኮመንት ግደፉልና። ክሳብ ቀጻሊ መደብ ዘራኽበና ሰሰናዩ ንዓኹም። ነዚ ቪድዮ ድማ ላይክን ሳብስክራይብን ምግባር ኣይትሕመቑ። ሰሰናዩ።